Kardom, nelimen Angtong Ingti. Pini labangso alamarjan along ilitum kachingki kachethan ponji labangke Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi adui Mukroh pu along forest along klembangphu klembangphi atum pen halapu thengpi kanghu atum pen kachephodut ajoine, risim kangtang pen kachephodut ajoine, ilitum Karbi Anglong aso aso inut Bidya Sing Lekthe apran dam nangjuilo lapen halapu Meghalaya pen sitame bangpho sose atum abangke apran dam nangjuilo. Lasi labangso aphuthak along komatsi kechok ma kechokche ma pu ilitum chethan damde aphrang, chingki ke aphrang, kechengsi abangke ilitum Karbi Anglong aso aso lo, ilitum anokbe lo, karlitang Bidya Sing Lekthe alangliphan neli ahin pen sitame neli rep neli moi chepangduksi alangliphan cho-ardomlo. Karbi Anglong athengpi thengphrang longri longpat kadokave apharman alangli methang arpu kacheklem ahutsi alangli abangke apran abangke chepadam nangjuilo. Lasi la kadokave apharman alangli lapu-an karjap thipthek apot alangphan puthot cho-ardom thulo lapen alangli karjong sitame chom me phang me along abang parap me lonang. Lapen ilitum kadokave sitame ladak abangke chinilo, alangli non hetjong alangli kepamo tekang apiso aso do lapen alangli aso sitame non hetjong methan ekorak ajoine pen si kachelang ta kasiksak thedung do pusi ilitum chinilo. Lasi dak sitame ilitum kadokave tame ning keme pen ilitum kacherapdunji aphan abangke kadokave ta atovar abangke chiridun lonang. Lapen non adunthu abangke labangso alam ke menmen si keklangrok ma, kopi athe, koson athe pensi nangklangroklo, halahei alam itum chingki pon lonang. Lasi kechengsi alam neli pudamji pu abangke lahelo, itum non alom kadokave ta isi alamarjan, isi a-video non alom penang chethang phlup theklonglo. Ke non amat ke jat ta avelang, kedo kedam nelitum duty dam pusitame hem konglong sita ave, lapen nelitum kedo kethak dak siksak-o, lang pen chenglok, me pen chenglok, nelitum dak duty dam pusitame nelitum hem konglong ta ave, lapen kejun alang ta ave, me ta ave nelitum aphan ta, solar a-charge nangpi ke, nelitum anerlo chethorpo, ajo ke light ta ave, an kechui aphan anta me ave. Son dam pen ajo nelitum gari theklonglo amat, laso gari along kopisi kedo ma pu nelitum kelang dam ahut, gari adung an palelo, adung pale pen nelitum aphan chomang atum kaibong kethe soso kali hadak nelitum aphan ta, neliphan abangke neli choyang atum loksi, kopilo nangtum abang ning ladak, kopi kamlo duty abang ning pu nelitum aphan nangkether nangkehap dolo. Lapen hadak pen nelitum abang choserai joilo, nelitum monit komhek amat, nelitum abang vang joilo. Vang pen la camp nangle podokdok ahut, gari hum thom bak do latum kevang. Laso ahut bang 100 an suse chet arleng vangji atum. Nelitum aphan ta pusi nangkomchenlo, nokpak. Non pen chiklo ejon aphrang ha Mukroh along haladak forest along klembangphu atum alanglitum pherangke amei phalo. Lapen halabangso amei along Karbi Anglong arat aphan lapen Karbi Anglong CEM akehai Tuliram Ronghang aphan sitame alanglitum ahin pen choningri ponlo. Dak Mukroh along haladak asai hem along kedo pen thengpi thengphrang aphan keton kelang keraikom nangji abangke akesung thetan do pu. Jasemet alanglitum patrolling mate ihin ihin alanglitum kedam kelang kachariji aphan abangke gari motor akaduri do. Lapen haladak kejun alang sitame kasiksak thedung do. Lapen me abangke ave. Lapen solar abang aplang jerjer do dak. Si kasiksak thetan haladak. Lapen haladak keton kelang abangphu sitame aphai abang ong-e. Lasi haladak ha achar elong adim pasan dam, pasan chomchom asap sovet. Halabangso adim alongsi alangtum angthin chepethe pen kacheraikom nangji pu abangke kasiksak thedung do. Lasi alanglitum pherangke amei along pen choningrilo kente. Lapen neli methang ma sitame haladak la Mukroh along abangke humri dam longveklo. Achar asapso do chom anvet. Anpar an abangke haladak abangke ingnam saiselo. Halabangso a forest asai hem along pen tebok terai rong rup langdamlo pulo tangte isi Somatan pu do lapen Komang along pu do. Somatan pu lata isi thedung arongsopi pu ta kali. Jerso don 12 anvet. Lapen Komang along pu do. Lapen anpar an abangke dak ke nangli kopine kesung keboi ahut sitame hang parai parui nangpadim ta thangta avelo dak ke. Chokta avelo. Lapu-an kasiksak. Lapen haladak nelitum kahumri dam ahut nangkachethandun ateng pulo tangte, alanglitum hadak tonbom langbom ahut sitame komane komane pangthekthekthe atum kether kehap dam dodo. Lapen alanglitum lang kachesokver alangtuk along komane atum bikar mantuni pen jok amplokpo, lang junno dak lapuson ta phopho. Lasi dak ilitum kelang dam nangji abang lahelo. Ha ahoi adui along jongsi ilitum kacheraikom nangji akenangsot, mate kenangsotlo. Jongsi matha pulo tangte haladak kopuson pensi kacheraikompo, kopuson abidi penlo, lake mathavek nangji. Non kachini lor abangke ahoi adui along jongsi kachingthur ave, rong rup tebok terai keseng jongsi ave, lapen kevang kedamji aphan tovar mesen ave, kachingki kachethanji aphan mobile network jongsi ave, laheihui avarsai jongsi ave pulo tangte monit monor atum kosonsi haladak keduk kapathir dampo? Kopi apotsi ilitum aphan nangkachari nangkachalon atum laso alam mathathedetlo? Lasi non ahoklo. Labangso alam abangke jasemet non pini penap langdamlo pulo tangte labangke hala thengpi kanghu atum pensi kachepho pulo. Lasi lapuson thengpi kanghu kopusonsi anarni pen kedolong poplo, halabangsi mathadam nangji. To labangso arni abangke lake pine khei mei pu alam kali, thang alam ta kali, muthe thengpi kanghu atum aphan forest klembangphu atum khang un cheklo, labangso kekhang un chek ahutsi lam chepholo, lam chepho pen bachet bachet amatsi haphi abangke risim kangtang pen chepholoklo, ilitum akorte abangke apran abang dam nangbinlo. Lasi ladak kechokche neli kethekdam long lor abangke lahelo. Hala ahoi adui ta abang ta klarvetve. Non het jong nelitum theklonglo. Assam a Chief Minister abang pulo, non Mukroh abangke lamki kedo adim abangke lake Karbi Anglong arlo mate Assam arlo. Lapen halapu Meghalaya a Chief Minister abang pulo, la abangke Meghalaya arlo. Pulo tangte hini a Chief Minister atum lam kejai along amatsi kachetonte ketheklong-etlo. Pulo tangte dak abangke ahoi adui alamki ke ave puke pu-un-elo, klangdaklo labangke. Alamki ke dolo. Lasi non haladak lapuson ahoi alamki kedokok ajoinesi halapu atum ta mathapo labangke Meghalaya thengpi thengphrang. Lapen ilitum ta chemathapo labangke ilitum ahoi, ahoilo. Pulo tangte dak abangke lake lamki ke lake dobompo. Lasi pini penap ke thengpi thengphrang alam, penap penapdik abangke kopine katiki alam pen, penap penapdik abangke pine marat mareng alam pen lake klangpo. Seta hala atengri abangke lake ahoi adui alamsi ledamroklo. Lasi halabangso ahoi klarkle tik abangke lake pupu alamki ke klangvekji lake. Non pini labangso alamki ilitum lamthu lamdok chingki chethan pen itum chepangsamdetpo. Seta mo non phit abangke laso ahoi adui alam klarkle tik abangke lake lason alamki ke klangveklang lake. Tangte ilitum chechakphrongpo mante. Lasi non Karbi Anglong a CEM akehai Tuliram Ronghang sitame labangke pulo, Karbi Anglong alongle abangke chujeng batjir sitame nahok ta piludunde pusi pulo sitame labangke elamthe pen chot abangke lake chokchelo. Non haladak sitame kachingki kachethan abangke pu Assam a Chief Minister lapen Meghalaya Chief Minister lapen ilitum Karbi Anglong a CEM alanglitum kachingki kachethan abangke lake petepvek nangji lapen ahoi adui abangke lake klarvek nangji lake. Ahoklo tema, ha aphrang ningkan 1951 kasiritang dolo. Dolo pu chot abang chokchelang, pupu sitame labangso kachekroi alam an abangke ledamvek nangji lake. Kali pulo tangte nelitum ahoi, nanglitum ahoi kali pu laso alam abangke lake alamki abangke klangbompo lake. Non labangso alam arjan along neli ithe alam abang pinpur ponthu ingtung, give and take policy pu. Give and take policy ajahak alongle Assam mate Karbi Anglong alongle ha Meghalaya along ponpo lapen ajahak Meghalaya alongle abangke Assam anatthu vanpo. Labangso give and take policy pu laso abidi along Karbi Anglong alongle abangke non Mukroh pu sonson abangke hapu Meghalaya aphan pipo pu konane kachekroitang do-etlo ma? Laso apotong non hadak Mukroh along Bidya Sing Lekthe alangli dak pirthe along ilitum angbong doboi ahut, ilitum aphan pherangke amei along nangkethan ahut, hadak kopi pita kesung kedo ma pu thandet pen sitame dak Karbi Anglong kachari atum amek ano ingthong-et ke kapathe chot ma? Abinong-et ke laso alongle ke kipitang apotlo ma? Laso apot jong dojoi ma? Laheihui alam abang ilitum abang ke non charju meme. Non pini arni ha Meghalaya ahoi adui kedo a-Karbi Karbak atum, a-tribal aso atum abang ke pini arni anta alanglitum kedo kethak ahuk ave. Jo pada kaphere pensi do. Ilitum alongle hala putong dunjuipo ma? Laso kaphere abang pini arni anta dolang. Setame Karbi Anglong nangkachari nangkachalon atum, jasemet Team Karbi Anglong atum, un-an le alanglitum chipindak sitame jonghele lam kangtang, lam kethe ningje sitame ahoi adui aphuthak ke pini arni anta peklarek hetel. Lapen isi abang ke non BJP charibom ahut, BJP asong non Karbi Anglong charibom ahut si lapuson alam ke kephonang, kachechok kachetheng pen ilitum akorte muti apran kedam nang abang ke lake BJP asong pen chetherak nang laso alam abang ke. Kopi apotlo labangso alam khang-un-edet ke ante? Lake pini penap meme nangkangthut pu alam kali ke lake. Abatai batai kachiningri do-etlo. Lapen mohet jong neli kethanpon alam dolo, ahoi adui pu abang ke pini dak Meghalaya pen chepahoilok adim chot kali, lapu Nagaland pen chepahoilok adim sitame, lapen halapu inter district, Golaghat le punon, Hojai le punon, Nagaon le punon, la along tin sitame jongsi ahoi adui jongsi ilitum la cheraikom vekji pulo tangte hala ahoi adui along ke kachingthur kedovek nang lake. Kachingthur jongsi ave pulo tangte halabangso adim kacheraikomji ke sungkrung. Athema ahoi adui pu abang ke ha international boundary det angbong halabangso ahoi adui along la fencing hingchen ingkaichen puke dak klemkle dai ke lake. Lasi haladak kacheraikom abang ke ilitum kachingthur amo pen rong rup kekim, haladak ilitum dothip lahelo ahoi adui itum kacheraikom ke. Hadak Mukroh along pini langdam nang. Kopilo itum Karbi Anglong pen kabor-i kedo ke? Karbi Anglong Autonomous Council le punon, Team Karbi Anglong le punon, ba kedamtang asorkar le punon, kopilo kabor-i kedo ke? Mohet pulo haladak Mukroh pu along abang ke school ta avelo, me ta avelo, tovar ta avelo, thang ta avelo. Te kopulo monit atum hadak kachobochepo ke ante? Kopulo rong rup kachokimpo ke ante? Lasi jongsi halapu Meghalaya ahoi adui pen tebok terai adim an jongsi ilitum kacheraikom nangji kenang do pu jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi matha pulo tangte haladak abang ke kachingthur amo abang ke lake non prapjin pen dengvek nang lake. Kali pulo tangte Karbi Anglong alongle chojeng pajir ta pipe pu la lam tomon along ningje pangjar thap re abang ke hala ke ale avelo, itum lake kroi abang ington nangpo. Non abang ke lam kaningje le kelang nang kalilo, keklem kopilo keklem ke. Hala abang si lang nangpo, kaningje kejoike ke. Lasi non langdam-etlo pulo tangte dak Mukroh along, Mukroh along non labangso thedung alam ke kepho nang, ilitum akorte muti apran kedam nang abang ke lake arni keding pen alangli CEM akehai aphan lapen Team Karbi Anglong aphan kachiningri alam abang ke CEM akehai tame panungkok ajoinelo. Laso kepanungkok ajoine abang ke pini lapuson alam ke abang ke pho nangkoklo. Lasi pini labangso alam arjan along pen neli athepi kethan kangtung abang lahelo. Non ilitum akorte muti pini itum ajoine apran dam nanglo. Sitame non kevangji arni an abang ke lapuson alam ke abang ke Mukroh along abang ke arjujok plot nangpo lapen ahoi adui along dak itum Meghalaya pen det kalilo, Nagaland pen det punon, halapu Nagaon, Golaghat, Hojai pen det punon, la ahoi adui ajoine pen abang ke ilitum Karbi Anglong aso asu abang ke lake apran abang ke damjok plot nangpo. Lasi lapuson alam ke kapavedetji aphan abang ke mohet pen kachethan pon ilitum Karbi Anglong ahoi adui along kacheraikomji aphan jasemet Team Karbi Anglong atum mate pudamdetlo nang, BJP asong atum aning kedoknei development, development, development pu jup adap kehang kong. Halabangso development la ahoi adui along abang ke klem nang serarak nangpo. Lapuson klem damlo pulo tangte, hala ahoi adui along rongsopi jongsi thirklonglo pulo tangte, ahoi kekondetji abang ke lake alam ke klangklelo. Lapen lam ke sitame lake klangjok plotpo. Lasi pini labangso alam arjan along abang ke pon vetlo, nangtum kadokave sitame me-et mephun pen kedoji aphan si neli ahin pen tame hirjume pajirlo, kardom.